Ma läksin õppima arstiks, et inimeste kannatusi vähendada ja pakkuda inimestele pikemat elu. Ja ma tean, et meditsiin oskab teha fantastilisi imesid, eriti organite, kudede, rakkude ja molekulidega. Näiteks me saame kasutada antibiootikume, et ravida mitmeid kui enamik infektsioone. Aga meie edukus selliste lihtsamate haigustega on paljastanud ühe uue epideemia haigustes, mida me ei saa enam ravida. Nii-öelda kroonilised haigused, näiteks südamehaigused, vähid, diabeet. Ja siin on näha siis nende hulk sinisega umbes 20 aastat tagasi võrreldes nakkushaigustega ja traumadega. Ja tänaseks on see sinine hulk aina kasvanud. Ja tekib tunne, et arstid on muutumas üha jõuetumaks, et tegeleda meie tõsiste probleemidega ja meid tõesti ravida. Me vajame nagu uut arusaamist, mis on tervis, mis on haigus, mis käsitleb ka kõike seda, mis on väljaspool arsti kontrolli. Esimene asi, mida peab arvestama, on psühholoogia ja inimese käitumine. Seda, mida ma joon, mida ma söön, kas ma teen suitsumite. Need kolm väga väikesti lihtsalt asja mõjutavad minu tervist palju rohkem kui kõik see, mida arst saab mõõta oma kabinetis, nagu näiteks vererõhk, kolesterool, veresuhkur. Ma käisin suvel juhilubade saamiseks tervisekontrollis, kus mõõdeti minu veresuhkrut ja verekolesterooli, aga keegi küsinud minu käest minu tervise toitumise kohta. Kuigi me teame numbrite järgi, et toitumine on 4 korda tähtsam kui veresuhkru või kolesterool. Et seda fookus peab muutma ja me peame panema käitumise täiesti sentraalseks tervise teemaks. Aga kuidas me saame siis parandada meie kõigi käitumist? Vastus sellele oleneb väga oluliselt sellest, kuidas sa saad aru vabaduse filosoofiast. Ehk kui ma täna õhtul lähen koju, võtan ühe õlle, võtan 5 veel, siis miks ma seda tegin? Kas see tuli A, 100% minu ratsionaalse mõtlemise pärast, ma kaalusin need plusse ja miinuseid, joomise head ja halvad küljed ja tegin ratsionaalse otsuse, et jah, ma olen sellega nõus, ma täna joon. Või on see B, 100% väljaspool minu kontrolli, näiteks siis Eesti sotsiaalsed normid, minu sõprade surve, kõik see reklaamitööstus, mis alati seda võimendab ja taas toidab. See tõlu müüakse minu lähedal bensiinijaamas ja see, et minu ostujõukuse elu ostmiseks on ka suurenenud. Kõik need välised faktorid mõjutavad ka minu käitumist. Aga see, kuidas me otsustame nende kahe suhtes, mõjutab väga oluliselt seda, mida me teeme oma tuleviku tervisepoliitikaga. Me peame selle otsuse õigesti tegema. Näiteks, kui me tahame seda teed pidi minna, me peame inimesi teavitama, et alkohol on kahjulik ja te peate tegema õigeid ratsionaalseid otsuseid. Aga seda teed pidi me peame hoopis reguleerima teisi tegureid, näiteks tööstust, mitte tarbijat otseselt. Et tema enam ei saaks kasutada reklaami ja tekitada sellist alateadlikku tunnetust, nagu oleks joomine osa eestlusest või edukusest, mida ta tegelikult ei pea ega ei olegi olnud. Ja viimase 50 aasta praktika läänemaailmas on näidanud väga selgelt meile, et tegelikult see teine pool, just see alumine pool, on palju, palju efektiivsem ja palju kiirem ja palju parem, et tuua palju rohkem tervist meile tulevikus. Aga sellega tekib selline filosoofiline probleem, et kas tõesti siis me ei saa nagu ainult hakkama selle inimeste teavitamisega, et kas ma tõesti olen kodus nii rumal, et ma ei saa üksinde hakkama ja kas ma pean lubama sellel riigil tulema ja sekkama minu vabaaigustesse, nii-öelda ingliskeeles lapsehoidjariik, nanny state, või siis tootjate vabaaigustesse, et kas me vajame sellist riigipoolset turanniat. Ja siin on siis lääneriikide praktika see, et reeglina turud peavad olema vabad, riik ei tohiks sekkuda, väljavatud vähemalt kahel väga tähtsal juhul. Ja sellest me peame kindlasti aru saama, et me ei teeks valed otsuseid. Esitene on siis see, et kui minu tarbimine kodus üksinda õhtul ohustab teisi inimesi, siis riik peaks sekkuma, et teisi inimesi kaitsta. Sellepärast ma ei saagi enam suitsetada lennukis, suitsetada klubis. Isegi Inglismaal ma saa teha suitsu autos, kui tagaistmel on lapsed, kes saavad selle suitsu siis oma kopsudesse. Ehk kui sa oled üksinda kuskil metsas, sa võid teha, mis sa tahad, aga kui sa oled ühiskonnas, sa pead arvestama ka teiste inimestega. Ja pange tähele, kuidas me võtame vabaduse ära sellest tarbijalt, sellest suitsetajalt või joojalt, aga me anname vabadus tagasi tema lähedastele ja kaasviibijatele. Et see on pigem vabaduse ümber suunamine, mitte ainult äravõtmine. Teine tähtis faktor on siis see, et isegi kui ma elan üksinda metsas, täiesti oma ette, ka siis riik võib sekkuda, kui see kaup on sõltuvust tekitav aine, sest see ka vähendab minu enda tarbimisvabadust.
lähme tagasi selle joomise näite puhul, et täna õhtul, kas siis juua või mitte juua, kui see aine on sõltuvust tekitav, see võib oluliselt kallutab minu vabadust ühes suunas, nii-öelda võib-olla vales suunas, mida ma isegi tahtnud alguses teha. Kui siia veel juurde panna nüüd reklaamimasinatöö, siis minu vabadus kukub veelgi rohkem kaldu. Ja tulemus on see, et tänapäeval hetkel Eestis enamik inimestel ei ole seda vabadust, et valida see asi, mida nad võib-olla tahaksid valida, et valida see tervislik valik, mis võib-olla on isegi neile ratsionaalne. Et seda olukorda parandada ja tasakaalustada, on riigil õigus reklaami ja teisi asju piirata. Ja pigem on siis võtmeküsimuseks mitte see, et kas see uus seadus või see muutus võtab kellegilt vabadust ära, see ei ole üldse kasulik, see on väga lihtne ja lakooniline küsimus. Pigem peaks küsima, kas see seadus annab kellegi teistele uusi vabadusi juurde ja kuidas see vabaduste ümberjagamine eri osapoolte vahel muudaks meie lõpsumaarum vabadustunnetust. Mina kujutan ette sellist riiki, kus kõik tarbijad, kõik kodanikud, kõik inimesed on maksimaalselt vabad, et valida just see valik, mida nemad tahavad tegelikult teha. Nad oleksid vabad nii siis riigipoolsest survest, lapsehoidiriigist, nad oleksid vabad teiste inimeste tarbimise mõjutustest ja nad oleksid ka vabad tootjate poolsest mõjutamisest. Et see on see visioon, kuhu me võime päris kiiresti jõuda. Ja saab laiendada ka teistesse tarbimistesse, mitte nüüd alkohol, aga ka suitsetamine ja toit, kus praegult kahjuks on see asi ikkagi päris kaldu. Aga hea uudis on see, et me teame väga täpselt, kuidas sellise tulevikuni jõuda ja see, et see tulevik tooks täiesti enneolematu tervise kasu. Kui me saaks sellise tasakaalu saavutada Eestis, siis koheselt meie eluiga oleks pikem kui Soomes või mitmel muul riigil. Et see on niivõrd suur asi, et siin ei tohi nagu mööda panna. Ja need meetod, mida me võime rakendada, on siis teatud kriteeriumite puhul mõjutada hinda. Näiteks praegult on mitte tervislik toit oluliselt soodsam kui tervislik toit, aga pole üldse raske asju ümber muuta maksupoliitikas, riigisoodustused nii ja naa, et see asja oleks vastupidi, et tervislik toit oleks alati soodsam. Ja keegi ei pea rahaliselt kaotama. Tarbija, riik on rahakotiliselt 0-0 summaga. Seda on lihtne saavutada ja me teame, kuidas sinna minna. Samuti reklaamide piiramine, kättesaadavuse piiramine, müügikohta siis nii ja naa. See kõik on tehtav, tihti peale tasuta, väga-väga lihtne geniaalne lahendus, et meie tervist tõsta ja parandada, samas kaitstes ka vabaduse põhimõtteid. Aga praegult on see probleem, et nii pea, kui keegi tuleb välja mingi julge ettepanekuga, et tavai, teeme ära, lähme nüüd tervemaks, lähme korralikumaks, siis hakkab kuskil tulema selline vastuhakk, tihti peale nende inimeste poolt, kes raavad hetkel väga palju rahalist kasu nende ohtlike kaupade müümise arvelt. Ja muidugi neil on ka väga palju raha, et siis mõjutada avaliku arvamust, poliitikuid, meediaid. Me peame olema väga kriitilised selle suhtes, mida me nende suust kuuleme. Ja võib ka sõna sekka öelda seda, et nii nagu vähemalt tubaka ja alkohol on sõltuvust tekitud ained, nii nagu ka näiteks narkootikumeid, et enam me ei luba siis inimestel kaubelda kokaiiniga avalikul turul, kuigi 100 aastat tagasi, see oli kindlasti täiesti legaalne. Nii samuti me oluliselt reguleerime tubaka tootjate ja alkoholitootjate kauplemist. Me ei kutsu ka narkodiilereid ega tubakatootjad kuskile poliitilisse ümarlauda, et arutame siis kõik koos, kuidas me saame vähendada sinu toote tarbimist meie riigis. Me ütleme neile, et ei, et teie huvide konflikt on niivõrd suur, me peame teid kahjuks välja jätma, minge ukse taha ja me lepime kokku ja siis me ütleme teile, mis me otsustasime. Ja täpselt samal alusel me võime seda teha ka alkoholipoliitikaga, sest alkohol on mustvalgelt sõltuvust tekitav aine, mis kahjustab kõiki inimesi, kes seda tarbivad, kas siis suurtes kogustes või väiklastes kogustes ja nende inimeste lähedasi, kes seal lähevalt elavad. Et siin ei ole mingisugust halli hägust juttu, see on lihtsalt nii mustvalge, nagu see ongi. Kuigi ma isiklikult pean tunnistama, et ma naudin aheta vahel paar jooki ja ma ei tahaks elada karskuslikus liigis, sest see oleks minu mõelest liiga kaugel. On vaja minna sammud võib-olla õige kestee suunas. Ma tean, et seda numbrid vaadates ja seda loogika peale mõeldes, et meil on vaja teha suuri samme, et jõuda oluliselt tervemasse riiki. Aga jah, tagasi selle nii-öelda praksuba plaadi juurde, mis vahepeal kõlab just nimelt nende tootjate poolt ja tööstuse poolt, kes saavad väga palju rahalist kasu selle praeguse süsteemi hoidmise pealt, et aegajalt seal kuuleb ka selliseid loogilisi kommentaare ja mõtteid, mida peab ratsionaalselt demokraatlikult arutama kaasa. Aga ma olen seda juttu päris palju nüüd kuulanud ja vaatanud ja tegelikult enamik poolt seal kuuleb sellist mitteratsionaalset müüti, mida me peame siis nüüd analüüsima ja mõtlema, et kas see müüt on loogiline. Ja see müüt kuuleb natuke selle moodi. Et Nõukogude Liidu Eesti ajastul oli meil praktiliselt 0 vabaturumajandust, seda ei eksisteerinud. Ja majanduskasv oli
vähemalt võrreldes Lääne-Euroopa riikidega madalam. Me kõik lepime kokku, mina ka, et elu oli tollel ajal oluliselt halvem, et siin ei ole mingit küsimust. Viimasel ajal on olnud vastupidiselt väga palju majanduskasvu, väga palju vabasid turgesid, et elu on olnud oluliselt parem. Ja siit tuleb see kriitiline nagu müüdi loogika viga, et me suudame nüüd järeldada, et järgmise 35 aasta jooksul, 25 aasta jooksul, me saame samuti keskenduda samastugusel kahele põhivundamendile, majanduskasv ja vabaturumajandus, ja see ongi see hea elu ja hea edu võti. Et kui adekvaatne see müüd tegelikult on, et me edasi viima, me kuulsime juba väga hästi eelmise ingliskeelse kõne käest, ja toome siis veel paar näidet tervisekohta täpsemalt, et ma rääkisin siin väga palju vabadest turgudest, tubakast, alkoholist, toidust, kui suur see efekt tegelikult on. Aga vaatame seda majanduskasvu poolt natukene täpsemalt. Et näiteks siin panin siis X-tiljele riikide sissetulek ja pange tähe, et see isegi on nüüd logaritmilises skaalas, et kui see loksid ära võtta, siis see tekib samasugune C-tähe kujuline kurv nagu oli eelmisel kõnelejal. Aga me oleme siin konservatiivsed, jätame selle logiks, sest noh, saab öelda, majanduskasv on protsentuaalne, mitte absoluutne. Ja Y-tiljel on näha inimeste elu ja pikkus. Ja see on nüüd aastal 1960, millal see seos oli noh, võrdlemisi lineaarne logskaalal, aga kurvilineline lineaarsel skaalal. Ja Eesti oli siis tegelikult täitsa kohe, ütleme, tervise tipus, et sama hea tulemased nagu Ameerikas ja mujal, et meie halb tervis pole mingisugune geneetiline probleem, see on hiljutine lühiajaline nähtus. Aga paneme nüüd ajama siin käime ja vaatame, mis edasi juhtus. Et tänaseks päevaks on see seos oluliselt lamedamaks muutunud. Ehk tänapäeval me ei saa enam toota nii palju tervist maailmas, majanduskasvuga, nagu me vanasti suutsime toota. See seos on nõrgenemas. Aga vaatame veelgi täpsemalt, et siin on siis Eesti ja need nii-öelda Eestist vaesemad riikid, kuidas neil läheb, et siin see seos on tänapäeval ikkagi võrdlemisi olemas. Et vaesematel riikidel, arenevatel riikidel, keskmiste sissetulekute riikidel tasub natukene majandus kasutada, et rohkem eluiga saavutada. Aga kui vaadata just siia teisele poole graafikust, paremale poole, ja Eesti praegu on siin, et päris kiiresti juba siin rikkamate riikide seas on totaalselt null korrelatsioon riigi majanduskasvu, ehk sissetuleku vahel ja siis elu ja pikkuse vahel. Seega pole mitte mingisugust alust arvata, et rohkem majanduskasvu toob meile paremat tervist, alates tänasest päevast edasi. Ja see on väga tähtis põhimõte, me peame sellest sügavalt aru saama. Mille pärast see nii on? Majanduskasv on toores mõdugu, seal on väga palju häid asju, väga palju halba asju. Need halvad asjad on näiteks asjad, mida me saame tegelikult vältida. Nagu asjad, mida me kulutame turvateenuste peale, siseriiklikult tasandil me saame seda teoreetiliselt vältida kõik need konflikte ja vargusi, kui meil oleks parem ühiskond. Ja ka rahvusvahelised, kui me saame ka vältida rahvusvahelised konflikte ja kulutada vähem näiteks sõjategevuse peale. Aga majanduskasv ja SKP ei mõõda igasugused häid asju, mida me teeme ka tasuta, nagu näiteks laste eest hoolitsemine ja kasvatamine või ka siis kodanikuühiskondlik vaba tegevus. Need asju võimalik siiski arvutada sisse, matemaatiliselt. Ja üks selline mõõdupu on siis Genuine Progress Index, mida on siin mõõdetud lääne riikides viimase paarikümne aasta jooksul. Ja on näha, et kuigi SKP ja majanduskasv on alati olnud lineaarne, siis alguses see tõi ka rohkem sisulist kasu ühiskondadele, aga viimasel paari aastakümnel praktiliselt null. Ehk kõik see majanduskasv, mida lääne riigid on teinud, on nagu läinud kõige valesse suunda või nagu uppi, rohkem mõtetusse tegevustesse. Aga meil on võimalus seda nüüd vältida ja valida endale natukene parem tee. Ja siin on üks huvitav veebileht, mida ma soovitan Euroopa Komisjoni poolt, mis on juba mitu aastat uurinud sellised alternatiivseid SKP-sarnased indikaatorid, mida te võite uurida, sest see on väga hästi kursis alternatiivsed indikaatoritega. Need on palju. Ma ei saa just öelda, et see üks on see kõige parem. Aga huvi on siin suur, siin on palju Nobeli preemia võiteid, OECD, ÜRO huvi, nii ena, et see on tõsine värk ja SKP on täiesti eelmise sajandi teema. Nii, aga majanduskasv. Siin on paar head asja, mis on sellega seotud, nagu näiteks produktiivsuse kasv, efektiivsus, see mulle väga meeldib. Samuti ka, kui inimeste ostusuutlikus, ostujõukus kasvab keskmisel inimesel, see on väga tore. Ja kui inimestel on töökoht ja nad ei kaota seda, see on meeldiv. Ja arvatakse, et need 3-4 on alati tihti oma vahel seotud, aga tegelikult me saame ka luua ühiskonna, mis ei võib-olla ainult neid kolme ja ei keskendu SKP-le. Ja see ühiskond oleks natuke teistsugune, kui see, mis ainult pimesi SKP-ed sihib. Ja me peaksime seletama, mis on see majanduskasvu osad, mida me tegelikult tahame siit saada.
Ja veegi tähtsam on see, et majanduskasvul on ka palju negatiivseid asju, nii-öelda pöördvõrdelised, mis on tervisele päris ohtlikud. Näiteks, majanduskasv ei soosi vabat aega, me tahame alati kõik üle töötada, aga üle töötamine ja üle tundide tegemine on väga tugevalt seotud insultide või ajurabanduste tekkimisega. Samuti vabatahtlik tegevus on seotud parema südameriski profiiliga. Ja ebavõrdsus vähemalt riikide vahelises korrelatsioonis, näiteks sissetulekute Gini, on väga tugevalt seotud meeste elujääga just Ida-Euroopas. Viimaseks siis jätkusuutlikus, toon ühe näite, et kui ma lähen tööle autoga, iga päev istun autotoolis, see suurendab minu südameriski, diabeediriski, vähiriski. Autost tulevad välja heitkaasid, mis lähevad minu linna, vähendab minu linnaelanike elu umbes kuu võrra. Ja see jõuab ka siis maailmatasandil Aafrikasse ja Aasiasse, kus see põhistub juba täna. Päris palju torme, konflikte, migratsiooni, mis omakorda muudab maailmat vähem stabiilsemaks ja võib ka üks päev ohustada Eesti iseseisvust. Et see teema on tähtis. Aga see vastu, kui valida tee, kus ma lähen tööle jalgrattaga või ühistranspordiga, ma liigun rohkem, see on parem minu tervisele, see on parem minu kaaslinnaste tervisele, see on parem Aasia ja Aafrika stabiilsusele ja see on parem ka maailma stabiilsusele ja võib-olla ka Eesti iseseisvusele. Seega on väga lihtne valida tulevik, kus me teeme väga palju toredaid asju, mis toetavad tervist, aga mis ei pruugi üldse majandus kasvatada. Ja see ongi hea. Me peame aru saama, et see ei ole mingisugune veider, nuans või nagu kõrvaline nähtus. See ongi see tsentraalne asja, mida me võime sihtida, kui me tahame. Seega kokkuvõtteks teisele poolele siis see, et kui keegi toob välja mingi uue poliitilise ettepaneku, teeme asja teistmoodi. Keegi vastab, et no jah, ühelt poolt on nagu loogiline, et numbrid klapivad, teadus klapib, oleks nagu tore mõte, aga see ohustab seda tsentraalset müüti, et inimesed kaotavad töökohad või Eesti majanduskasv aeglustub, siis mina ütlen, et ei, et see vastus ei ole enam üldse aksepteeritav. See lihtsalt ei ole mingisugune argument, see on üldse ratsionaalselt kuuletletav loogika. Me võime mõelda, et kas need inimesed, kes seal töötavad, saaksid teha midagi paremat oma ajaga ja see kapital kuskil mõele suunata. See kõik võib-olla oleks palju positiivsem. Ja kokkuvõtteks siis selline lihtne märksõna, et kui majanduskasv ja vabad turud olid täiesti geniaalsed, et tuumast meist üle sellest ülemineku perioodist Nõukogude Liidust tänasesse päeva, ja see oli möödapääsmatu, see oli fantastiline ime, siis täiesti valen arvata, et need samad vahendid toovad meid ka järgmise edusaamu järgmise 30 aasta jooksul. Nendel majanduskasvu ja vabaturu majanduse nii-öelda kehtivusaeg oli tollel perioodil, mis on nüüd läbi ja me oleme päris kaugele jõudnud, et me oleme nüüd arenenud riik, me oleme rikas riik ja me peaksime sinna sisse astuma ja seda kehastama ja ütlema, et me oleme nüüd kohal ja me saame mõelda, mida me tahame teha selle rikkuse, selle riigi, mida me oleme loonud. Aga majanduskasv ja vabad turud ei ole eesmärk isenesest, see on need mehanism, mis meil kuskile viis. Me peame valima need uued väärtused ja uued mõõdupuud, millega midagi ette kujutada ja siis seda mõõta, et me kuskile jõuame ka. Aitäh teile!